Nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndi ine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Dziko la Malawi likukumbukira tsiku lolimbana ndi mchitidwe wodzipha pamene mchitidwewu ukukulirakulirabe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Amaiko Usi wayitanitsa mayina a anthu amene akukhudzidwa ndi katangale ku nduna wa zachilengedwe, ndipo nkhani zina a Matthews Mtumbuka ati akapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM ku msonkhano waukulu umene ukhaleko chaka chino. Tindi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, apolisi ati ndokhudzidwa ndi kukwera kwa chiwerengero cha anthu amene akumadzipha mdziko muno. Kalata imene atulutsa ikusonyeza kuti anthu okwana 276 adzipha kuyambira mwezi wa January mpaka mwezi wa June chaka chino. Kalatayi ayitulutsa pamene dziko lino likukumbukira tsiku lothana ndi mchitidwe wodzipha. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Amaiko Usi wayitanitsa mayina a anthu amene akukhudzidwa ndi katangale ku nduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo. Ausi auza mlembi wa mundunawu a Yusuf Mkungula kuti apereke mayinawa mwezi uno usanathe. Iwo anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene ripoti lina linaonetsa kuti mitengo ya zinthu zogulitsidwa kuchokera ku nkhalango ndiyotsika poyerekeza ndi maiko ena. Ripoti ili limene alipereka kutsatira kafukufuku amene anachita abungwe la Mwapata Institute komanso oyendetsa ntchito ya Modern Cooking for Health Forests anawunikira adindo kuti aike ndondomeko zothanirana ndi katangale ndi ziphuphu amene amakhudza anthu ogwira ntchito ku ndunawu. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Poyankhula ripoti litaperekedwa ku msonkhanowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Amaiko Usi anati ndikofunika kuti anthu onse omwe amachita mchitidwe wa katangale achotsedwe, ponena kuti anthuwa ndi chiopsezo ku dziko lino. And I hope and pray that by end of September you have given me the names of those that need to be removed, because they are a danger to Malawi. Mlembi wamkulu mu nduna wa zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo a Yusuf Mkungula anati ndunawu uchita kafukufuku kuti upeze umboni okwanira pa anthu amene amachita mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu ku ndunawu. Nkhani imene imwina siningayankhe mwachuchuchu bwinobwino ifoti nkhani yakatangale nkhani yovuta ifoti imachitika kwa anthu awiri. Ndipo munthu ukamanena kuti uyu ndikuganiza kuti amachita katangale, mwina zimakhala kuti anthu amafunsa kuti kodi umboni wake uli kuti, chifukwa pamawa akhoza kukanira. Koma ifeyo anthu ena amene tingati ndi ma suspects pa Chingerezi kuti amene akuganizidwa kuti amatha kuchita katangale timatha kuwadziwa koma sitingathe kutchula mayina. Ndiye ndi nthawi imene apereka inde ndi nthawi yochepa, koma ifeyo titha kuyiganizirapo nkhani imene tipange kafukufuku tione kuti kodi tingayiyankhe motani. Mkulu wa bungwe la Mwapata Institute a William Chadza komanso mmodzi wa akuluakulu oyendetsa ntchito za MCHF Amaiko Chirwa anati ali ndi chikhulupiriro kuti adindo agwiritsa ntchito zomwe awunikira kuti zichitike kudzera mu ripotili. Mdziko muno muli nkhalango zochita kudzalidwa pafupifupi 88. Katswiri pa ntchito za luso la makono lotumiza ndi kulandira mauthenga, Engineer Matthews Mtumbuka walengeza kuti akapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM ku msonkhano waukulu wa chipanichi. Amtumbuka alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe lero. Taunga Sabola ali ndi zambiri. Polankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe lachiwiri, Amtumbuka ati iwo aganiza zozayima nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani ya UTM ku msonkhano waukulu wa chipanichi povomera pempho lomwe anthu akhala akupempha sabata zingapo zapitazi. Malingana ndi Amtumbuka, ngati chipani cha UTM chingasankhe kukhala mtsogoleri wa chipanichi, iwo adzapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa dziko lino pa chisankho cha pa September 16 chaka chamawa. Ndikukhulupirira kuti
mabungwe komanso anthu omwe akhala kundipempha kuti nditenge nawo mbali pa ntchito yotsogolera chipani komanso dziko lathu ndi okhutira komanso ali ndi chikhulupiriro mu luntha ndi upangiri wanga mu utsogoleri. Ndapanganso chiganizo chofuna kupikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM pofuna kupereka chiyembekezo kwa Malawi tonse kuti Malawi aliyense ali ndi kuthekera kutsogolera dziko lathu posayang'ana kochokera mtundu wake komanso zaka za munthu. Ndipo katswiri pandale a George Phiri ati kubwera kwa Ntumbuka Pandale kuthandiza kupereka anthu ena omwe angathe kulamulira dziko lino osati anthu omwewo. Ambiri amene tinawo amene pakali panopa asankhidwa kale muzipani zina zimene zachita kale ma convention, tikhoza kuona kuti mwachitsanzo pakali panopa ndi MCP yachita kale convention, DPP yachita kale convention, PP yachita kale convention. Zipani status atsogoleri wake alamulirapo dziko lino, koma dziko lino kadali ndithu mavuto akulu azakudya patikunena pa dziko lino anthu ena kuti anthanga zachiteze chifukwa chakuti dziko silinathandizire kuthetsa njala. Chipani cha UTM chikuyembekezeka kuchititsa msonkhano wake waukulu pa 17 Novemba chaka chino. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anafunsa akuluakulu amene akuyendetsa ndondomeko ya ulimi wa nthirira ya Shire Valley Transformation kuti afotokoze chimene chikuchedwetsa kuyamba kwa ntchitoyi. Achakwera anakayendera ntchito imeneyi mboma la Chikwawa. Amene akuyendetsa ntchito za ndondomekoyi mkulu wa amene akuyendetsa ntchito za ndondomekoyi Stanley Khaira anati ntchitoyi siyamba kumathero kwa chaka chino monga mmene adakonzera koma mwezi wa Meyi chaka chamawa. Akhaira akufotokoza. Imaganiza kuti timanga intake yathu payokha osagwirizana ndi construction or rehabilitation. Intake yathu payokha osagwirizana ndi ntchito imene ilipo yomangaso Kapijira Dam. Koma panopa tinaona kuti ngati tifuna tikhale chinthu cholimba ndiye kuti intake yathu pamene tikutengera madzi yopita ku Canal ndi kumangaso kwa Kapijira Dam zikhale ntchito imodzi, amangire pamodzi. Chifukwa cha ichi ndiye kuti tipititse madzi mu ngalande yathu zitenga nthawi yayitali. Ndiye panopa tamanga chiganizo choti timangeso mapaipi yapadera yotenga madzi kuchokera mu Shire ili pabweretsa mu Canal kuti mwina tikhale ndi mwayi woyamba ulimi osachita kuchedwa ngati mmene tingachedwere titamadikirira kuti ine. Mlembi wa munduna wa zaulimi wa nthirira ku nduna wa zaulimi Geoffrey Mamba anati pakadali pano akufuna ndalama zokwana $150 million zonjezera kuti ntchitoyi itheke. Project imene ndi project imodzi imene ili pa mtima pa boma la Malawi. Ndipo ndi project imene ikupereka chiyembekezo kuti dziko lino likhoza kukhala ndi chakudya chokwanira komanso machita malonda okhudza za ulimi. Ndi pachifukwa chimene chichi boma lakhala likuyika ndalama mu project imeneyi komanso World Bank, African Development Bank ndi mabungwe ena akuyika ndalama. Ndi pamene takhala tikupanga chitukuko chimenechi zapezeka kuti tinakumana ndi mavuto ngati cyclone Hana amene anaononga kuja kotengera madzi komanso podutsa kwa nyengo kwapezeka kuti zinthu zina zakwera mitengo. Mukhoza kukumbuka kuti ngakhale mafuta anakwera mitengo, ngakhale simenti inakwera mitengo. So chifukwa cha zimenezi tikufuna ndalama zina kuti zikwaniritse ntchito zimene zinaonongeka komanso ngakhale tipitirire ndi ntchito imeneyi. Pachifukwa chimene chichi chifukwa chake tikufuna ndalama zosachepera $150 million. Bungwe la Malawi Congress of Trade Unions lapempha boma kuti lipange malamulo oteteza anthu amene akufuna kukagwira ntchito m'maiko ena. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli Shauts Simeza wanena izi pa msonkhano owunikiranso malamulo apantchito mu mzinda wa Mzuzu.
cholinga cha msonkhanowu chinali kukonzanso malamulowa kuti azigwirizana ndi maiko ena. Samkalimira ali ndi zambiri. Asimeza omwenso ndi mtsogoleri wa bungwe la anamwino mdziko muno, bungwe lomwe lili pansi pa MCTU, anapeka chitsanzo cha Malawi omwe akugwira ntchito mdziko la South Africa omwe akuti ndi osatetezedwa pa malamulo a za ntchito kuno ku Malawi. Iwo anena kuti Amalawi omwe akugwira ntchito ku mayiko akunja ndi ofunikira kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko lino, koma anena kuti izi zikhoza kuoneka ngati Amalawiwa angakhala otetezedwa pa malamulo a za ntchito akuno ku Malawi. Pamene boma likupanga review ma document amene wawo litawunikiraponso kuti tikhalenso ndi malamulo amene timati Jobs in Diaspora Legal Framework, imene nokwa panopa sikudziwika bwinobwino kuti no ndiyoti inakhazikitsidwa bwanji kapena ikutithandiza bwanji. Nduna za ntchito a Agnes Nyalonje anagwiza ndi Asimeza, koma anena kuti boma lidayamba kale kukonza malamulowa, zonsezi zili m'mapulani a boma. Anyalonje anaonjezera kunena kuti malamulo a anthu omwe amapita kugwira ntchito omwe wakunja sikuti angatheke ndi kunduna kwawo kokha, komanso kunduna za mdziko ndi unduna oona za mabale a dziko lino ndi mayiko ena. Moti tayambapo kale ntchito imeneyoyo, kumeneko nkuti tikakhonza zikamba kuyenda bwino ndiye kuti nthawi izakwana yoti ntchito zakunja zizatibweresa chuma chambiri, komanso zizatibweresa maluso siyana-siyana. Anyalonje kenaka anena kuti maloto a Malawi 2063 sangatheke ngati unduna wawo utakhala chete, ponena kuti dziko la Malawi likufunika anthu ogwira ntchito omwe angathandize kutukula dzikoli. Yemwe anayimira bungwe la ECAMAM, Maria Zozi, omwe amagwira ntchito ku Northern Region Water Board, anati kuwunikiranso malamulo apa ntchito ndikofunikira kamba kuona kuti kumathandizira kwena kuti makampani azigwira bwino ntchito zawo, kwenaku akulemekeza maufulu anthu ogwira ntchito. Makamaka mu 2020 pomwe tinakumana ndi vuto la COVID-19, zinali zovuta kuti tiasunge anthu ku ntchito, anayenera kuti anthu amenewa akhale m'makomo mwawo, zimene zinatipangitsa kunena kuti ntchito zambiri ziyime. Pamkumanowu anthu kumeneko awunikira za lamulo ogwira ntchito komanso malamulo a ana, makamaka mogwirizana ndi ntchito mwa malamulo ena. Asilikali a dziko lino sabata ino akhala ndi msonkhano ndi asilikali a mayiko ena pakagwiridwe kabwino ka ntchito. Msonkhanowu ukuchitika mogwirizana ndi nthambi ya asilikali a dziko la United States, ndipo nthumwi zochokera mayiko 31 zikhala nawo pa msonkhanowu. Wezi Gausi akufotokoza. Poyankhula ndi Times, mkulu wa asilikali mdziko muno General Paul Valentino Phiri ati uwu ndi mwayi waukulu kuti mayiko akambirane zamene angagwirire ntchito yawo imodzi, makamaka pa nkhani ya chitetezo cha dziko. Iwo ati pa mkumanowu akhalenso akukambirana zamene angakhalire makamaka munyengo imene kuli bata ndi mtendere. Izi zikukhudza monga asilikali mmene ayenera kukhalira ndi anzawo achi civilian kapena ndikanena kuti amene amagwira ntchito mboma ndi anthu ena, komanso iwowo ntchito yawo ngati yoteteza dziko. Asilikali ntchito yawo ndi yokonzekera, kukonzekera kuti ngati pali vuto iwowo abwere athandizeko. Ikuzokhala nkhondo, akuzokhala mavuto ena mwina achilengedwe kapena ena kuti angopangika mdziko. Ati msonkhano wa akuluakulu ankhondo ndofunikira kwambiri chifukwa amakhala kukambirana za masomphenya komanso mene mayiko angapitire patsogolo pa nkhani ya chitetezo. Mkulu wa bungwe la US AFRICOM muno mu Africa, a Major Michael Woods, anati cholinga cha msonkhanowu ndi kubwera pamodzi kukambirana komanso kuphunzitsana nkhani za chitetezo. Pakadali pano mkulu wa nkhondo mdziko muno a General Phiri ati asilikali si anthu andale, koma iwo ntchito yawo ndi kuthandizira boma limene likulamulira pa nthawiyo. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema ya Times
TTV. Tikhati kupitiriza kupatsirani zonse posachedwapa zikangotha izi choncho. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Takulandirani imene tikupitiriza kupatsirani nkhanizi. Bungwe lona za chakudya pa dziko lonse lapereka generator ya ndalama zokwana 58 million kwacha ku bungwe la National Food Reserve Agency kuti ithandizire pa vuto la kuthima kwa magetsi potulutsa komanso kubweretsa chimanga mu nkhokwe za bungwe la ku Malawi kunoli. Oyendetsa bungwe ili mdziko muno apo Tenbu ati iwo anaganiza zothandizako bungwe la NRFA ataona kuti bungweli likukumana ndi mavuto akuzimazima kwa magetsi. Esna Tembo walemba ripoti ili limene akuwerenga Blessings Mpinganjira. Akomishonala a Dodma a Charles Kalemba ati mbuyomu a NFRA akhala kukumana ndi mavuto amagetsi omwe amakhudzaso a Dodma makamaka nthawi yomwe amapereka chimanga kwa anthu osowa mdziko muno. Mavuto amakhala kuti tagwirizana kuti NFRA Dodma anzatu ma transporters tigwira ntchito usiku ndi usana. Anthu abwera kunoko kudzagwira ntchito magetsi azima. Ndiye kuti anthu ajangokhala pamene anakatha kumagwira ntchito. Chimodzimodzi somakhala kuti mwatenga malole ndanda papa mpaka na kunsewu kuti azipakira. Koma magetsi kuti azikokhala. Zimene zijazo zimapangisa kuti anthu amene ali ndi njala kumamiziko akhale kusadya pamene sikuti chokudya palibe, chokudya chilipo koma china chache chatimitsa kukhala ngati magetsi. Wapampando wa bungwe la NFRA a Dennis Kalekeni athokoza bungwe la WFP kamba kathandizoli. Okondwa kwambiri kondwa kodzadzatsaya chifukwa cha mphatso ya Genesis ya mphamvu imene atipatsa anzathu a WFP. Tilokondwa chifukwa chakuti mwa ntchito zathu zimene boma limembekezo kuti tizigwira pali ziwiri zina zoti choyamba tigule chimanga ndi kuchisunga, ndipo yachitatu imanena kuti feyo tichitulutse chimanga chija pamene kofunika kukathandiza kulipo. De ntchito ziwiri zimene zipena zimayima chifukwa chakuti magetsi atipo magalimoto abwera atsitse chimanga magetsi kuti tayimitsa ntchito. Iwo apempha ena omwe angathe kuthandiza bungweli ndi cholinga choti azitha kuthana ndi mavutowa mwachangu. Ndipo ndani Tanbu atsikana amaboma a Balaka ndi Nchewu apempha boma kuti lichitepo kanthu polimbikitsa maphunziro ndi kuthetsa maukwati awana. Mmodzi wa atsikanawa Kalista walankhula izi pa mbindikiro wa masiku anayi umene unabweretsa pamodzi atsikana 70. Pa mbindikirowu atsikanawa anabweretsa poyera mavuto osiyanasiyana amene amakumana nawo tsiku ndi tsiku. Blessings Tambala walemba ripoti ili limene akuwerenga Sampanda Junior. Olankhula pambuyo pa mbindikirowu Kalista anati makolo ambiri amauza ana kuti azizidalira okha pomwe ena amawakwatirisa ndi kuwachita nkhanza zosiyanasiyana. Malinga ndi Kalista izi zimawakakamiza kuyamba mchitidwe wogonana kuti apeze ndalama zozithandizira pa moyo wawo kuti atenge pathupi ali achichepere ndi kulowa m'banja kapenanso kusiya sukulu. Makolo ena amakakamizana kuti adzikakwatira, ena amati chifukwa mavuto achuluka ndati adzikakwatira anaji abweretsera kanthu amachani. Ena amati okhala kuti ndi ntchito imene mafuna udzakhala kumene mukhoto alibe koma kuti ayionere kuti ntchito imandisangalatsa
maso kuti ungaone kuti ntchito ndimene ndasankha. Ndipo nduna ya zokopa alendo a Vera Kamtukule omwenso anali mlendo olemekezeka pa mwambowu walimbikitsa atsikana kuti ayang'ane maso patsogolo lawo pofuna kuzakhala nzika zodalirika za dziko lino. Aliyense Mulungu anampatsa cholinga chake chimene anamuyikira pa dziko lapansi, koma ukakhala kuti sunachidziwa chimenecho chonde kuti masomphenya ako sangakwaniritsidwe. Komanso chachiwiri nchoti umayeneka upange decide kapena chisankho chonde kuti umafuna kuti udzakhale ndani pa dziko lapansi pano, koma phunziro ukaphunzira kaya ukatani umafuna kuti udzakhale ndani. Chachiwiri china chimenecho. Chachitatu nchoti kuti akuyenekanso apange chisankho kuti afuna adzakumbukiridwe motani. Mawu ake mkulu woona ntchito zoteteza ana ku bungwe la Save the Children athandizo lathu Kadzamira ati mbindikirowu wa chaka chino unali wopambana, ndipo ati ali ndi chikhulupiriro kuti atsikanawa alimbikitsika. Timayembekezera kuti mwina akaona ma role models amene timakhala ngati kuti achitsanzo azimayi achitsanzo, akaona amenewo akhoza kukhala mchikhumbo choti moyo wawo udzakhale otani. Koma atipatsa chidwi, koma mmene abwerera kumene koko ndi nkhani mmene atiuzira mmene somwamvera mkati moja zikuonetsa kuti ana aja aphunzira kupitirira pamene ife tinayerekeza. Mbindikirowu omwe unakonzedwa ndi bungwe la Save the Children mogwirizana ndi abwenzi ake pamodzi ndi boma la Malawi pansi pa ntchito za abwenzi a ana komanso tikwanirise ndi kuteteza maufulu a ana pamutu woti Creating a Generation of Empowered Girls. Banki ya Centenary yatsekula nthambi yake mboma la Mchinji. Mkulu wa banki iyi a Godfrey Biekwaso anati kutsekula kwa nthambi iyi ndi njira imodzi yofuna kupititsa patsogolo chuma cha dziko. A Biekwaso atinso banki iyi igwira ntchito ndi boma potukula miyoyo ya anthu a madera akumidzi. Brenda Kayo walemba ripoti limene akuwerenga Pemphero Malimba. Biekwaso anati agwira ntchito limodzi ndi boma poonetsetsa kuti anthu aku Mchinji komanso madera ozungulira akupeza mwayi wa ntchito zokhudza mabanki mosavuta. Iwo anatsindika kuti ndi nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Dziko la Malawi lakumbukira tsiku lolimbana ndi mchitidwe wodzipha pamene mchitidwe ukukulirakulirabe. Wachiwiri mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wayitanitsa mayina a anthu amene akukhudzidwa ndi katangale ku nduna wa zachilengedwe. Ndipo nkhani zina a Matthews Mtumbuka ati apikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM ku msonkhano waukulu wa chipanichi umene ukhaleko chaka chino. Mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895#. Munaindine Ronald Mpaso ndikufuneni madzulo opambana amene mukupitiriza kuonera mapulogalamu osiyanasiyana pano pa wireless yakanema number 1 Malawi monse muno, Times Television TTV. Madzulo abwino.